bakañ e alan en-dro, emaon o vont da gontañ un istorig vihan deoc'h diwar-benn Louis Page. Ur wech, ba, ez eus pevar-ugent vloaz bennak zo, e vedo e plasenn ar saout e foar Lesneven hag a wele ur vioc'h hag a blije dezhañ. Fier e vije bet, lorc'h e vije bet en ennañ o vont d'ar gêr gant ar vioc'h-se nemet kaer 'noa goulenn, kaer 'noa klask debatiñ a-forzh pegement ne veze ket roet rabat dezhañ. Setu benn ar fin kouezhet e viz meud en e zourn e kemerez an hent da vont da Gernouez en-dro. Hag ni gavet e Pargalez, e Pargalez, e ouezer a-walc'h ez eus ur bistro hag ez eus atav gaftin. En aet e Pargalez e klevas un den o tont war e lerc'h en ur huchal warnañ. Hag petra en doa c'hoant da ober an den-se? C'hoant en doa kaout an droajoù da ganañ ar falc'herien er ganaouenn all bet savet gant Louis Page. Louis Page 'neus soñjet dastu er vioc'h hag an den en deus goulennet digantañ pegement e c'houlennoc'h evit ma 'mefe an droad da ganañ ar falc'herien. Hag Louis Page en deus lavaret just ar somm en doa ezhomm evit prenañ ar vioc'h. Hag akord d'an den hag Louis Page da c'haloup en-dro da brenañ ar vioc'h. Edo afer disheñvel o tont d'ar gêr gant e vioc'h. Met setu bremañ ar falc'herien. Louis Page e vedo, pa vedo en e wellañ, e vedo troet da vont da falc'hat amañ hag ahont, ma vez bet tud hag o deus graet neuze betek betek ar bloavezhennoù 60, me va-unan eus anavezet tud hag a zebr-se gant ar strollad, ar skipailh, da falc'hat da Vinevez pe da Lanhouarne hag a memes marteze da Bloueskad. Setu eo deuet da soñjal e vije brav degas ivez da soñj d'ar poent-se hag da micher ar falc'her hag ar falc'herien. Setu Yann-Ber a zo o vont da ganañ deomp pemp poz war an eizh warn-ugent hag a ra ar ganaouenn. Ha c'hwi a ziskano Kanomp gant joa er ganaouenn d'ar falc'herien. Ar falc'her paour a sav mintin, ar falc'her paour a sav mintin, Abred ez a gant e ribin o ia da Kanomp gant joa er ganaouenn d'ar falc'herien. Mont a ra en hent drant ha seder, mont a ra en hent drant ha seder. Rak er paotr kre eo ar falc'her o hiada, kanomp gant joa er ganaouenn d'ar falc'herien. Er foennog nevez mui klevet, er foennog nevez mui klevet, met trouz ar filc'hier o redek o hiada, kanomp gant joa er ganaouenn d'ar falc'herien. O falc'hañ a ra en hanter-dro, o falc'hañ a ra en hanter-dro. Ar foenn a strinkont diouto o diada, kanomp gant joa er ganaouenn d'ar falc'herien. Hardi paotred, chom atav, hardi paotred, chom atav. D'ar foennog vras greomp e varv, o ia da Kanomp gant joa er ganaouenn d'ar varerien. Erruz an den o labourat, erruz an den o labourat, p'en deus feiz ha bolontez vat o hiada, kanomp gant joa er ganaouenn d'ar falc'herien.